Sayang pada pun Déwa madué oka. Pidan nganten. Wih, Déwa Ratu, Pak Déwa rahajeng selamat menempuh hidup baru. Nyén nganten né? Ih, gotong, ada nak déwa. Oh. Rahajeng rauh, Pak Déwa, ledangang antuk penyanggra. Tiang nak wau masih teka. Yén Pak Déwa pura napi wastané bani nganten di taun-taun né tiang masih sagi ka ngaturang bondrés ka jeroan Pak Déwa né, kéngkén tantangan né. Bani. Sapunapi ya, Cik? Aduh, ampun wénten gebetan. Aduh. Tangarin sing demen mabalih kéné yang apa Wirata ya. Beli merasa ingu. Nanggung adi itu gitu. Pedalem ya, ya, nah. Makané nyén ya tuna-tuna driki, nyén ya ada tuna-tuna dini. Ngelah tunangan to makelo-makelo ding-dinga. Jag ngalin juang. Pan sing dayuang jag pompa-pompa kan. Aduh. Selamat lah. Iyalah, udah komang. Mang, selamat menempuh hidup baru. Semoga langgeng ngantos riwekasan. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, dan warohmah. Amin. Nyén adan kurnane, Man? Iraga mapisaga sing tawang beratne. Nyén Kadek Puspa, mani ngelah panak I Sekar adané. Mani Puspa. Uling jani komang ba apa adané mengarungi bahtera rumah tangga, ba madan mapakurenan. Artin kata mapakurenan berasal dari kata paku dan rena. Paku artiné kekeh, rena artiné liang. Yén komang bayuné sing liang, sinah sing nyak kekeh. Makané komang harus tetes, terus liang. Pakurenan artiné kéngkén iraga mangdané presiden nancebang ané kekeh madasar antuk manah sané liang. Oh, angané. Hei, kéto masih Kadek, uling jani madan kurenan, lain katanya tuh rabi, rab berasal dari kata, lain katanya itu apa adanya rab tuh ini genteng, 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 genteng. Artinya Kadek siap menjalani bahtera rumah tangga, kepanasan siap, hujanan siap, gitu. Makané én cara tiang uling munggu kurenané, nyelap ngalih kurenan jojoh, pangidongan ngambul. Éngkén anggo ngambul juk. Coba Kadek ngambul minyak pasti makecor subaé gelorné. Makané ada tuna-tuna driki yang dadi ban ngidih. Apa adané? Joang dék alih kurenan ada lara. Banyu wangi. Idongan ngambul, wani macan di teked ditu, énggalan bakat. Coba cara Kadek ngambul, cos kelod. Paling komang alin. Éngkén. Tapi lo masih sing éngkén. Apa adané raga dini ngelah nyama liu. Semakin apa adané tu, oh, raga ngelah braya sing gitu. Nggih, apa Pak? Nggih. Patut kudang wali mau metutup warung. Belaya bahasanya semua-semua. Bangke jane tu. Hei. Né paénggalan ngelah nyama I Bolang ija laguné. Ampura patut kaimang kepaksa Bali, Pak. Aduh. Bolang. Wéh, cang pesu né. Bo. Hah? Ija ci? Dini. Hah? Dini, sing. Énggalan, ah. Ujang énggal-énggal, rena makelo. Ada tukang kendang, Pak Déwa, Pak Déwa. Hah? Pak Déwa. Pak Déwa yang banyak tenaga. Apa? Déwa Bayu. Woi. Yén déwa sing lah tenaga. Déwa apa? Déwa lesu. Bodoh. Banget lagi dia lagi. Aduh. Makané Pak Déwa. Sing orang ngelah kurenan Pak, kuning jelék. Yén cang adenan ngelah kurenan Pak. Adi gitu. Ulah ngentut kan dingeh ya. Hah? Ngentut dingeh selat témbok. Selat tembok. Nah, yén ia ngambun ngentut ia selat tembok nak dingeh. Makané buka I Nyoman ngelah adan gotong. Gotong. Tawang ci gotong tuh. Aduh, artinya ada. Go. Go artinya. Godakané I Puspa sing gelem bener nambah. Tuh, yakin nyemak kai jani ni madan. Tong. Tong. Apa? Tongos itu nih alih. Tongos apa nih? Tuh, ya. Tongos apa nih? Nih, nih, tuh. Aduh. Begitu sing nyak kalah masih. Apa nih? I Puspa sing nyak kalah. Oh. Ngelah masih Puspa. Push. Push. P U. P U. P U S. P A. Mana? Push. P U P A S. Ah, Puspa. Buat sini. Artinya? Push. Push artinya? Beli Gotong, pusatkanlah pikiranmu di situ. Ah! Pak, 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 pak. Pang sing ninggalan beli. Anu. Tahu ya. Lain suba pikirané Man Gotong terpusat di tongosé ento. Oh. Sinah suba ngidang ngardi ni madan. Apa? Ah? Apa? Ada, wé. Keturunan. Lain sing terfokus di kéweh. Oh. Bisa makelo. Jani nyemak gaé buin pedang tiban sing karuan lah. Karena terfokus itu. Terfokus. Makanya belah hasilnya. Eh, apa adané tuh? Hah? Ya, nak nganten itu tujuannya apa sebenarnya? Ya, nak nganten. Oh. Tujuannya ngaé yén cara cang nih. Oh. Cang takonin ci. Tujuan nak nganten yén cara cang. Apa? Dot dadi raja awai. Adi dadi raja awai. Yén iraga nganten, kén tudingan jelemané nak nyak makai. Oh, ari to. Ah, ari to. Apa manéné dadi dengkrék, ya? Nengkrék. Bén manéné mulai sebut. Puruh kumat. Puruh. Puruh nih terutama puruh nih sakit sirah. Oh, gitu. Oh, ada nak telepon cangé mamunyi nih. Iya. Mangkané nak kéweh. Hah? Iraga nganten tuh harus siap segala-galanya. Nyén nelpon ci. Nyén kadén. Woi, mama. Halo. Apa suwet nu di kalangané nelpon? Anak seken kunan alaké nelpon. Ah, ada nu apa anti adi anak cang. Dia mau bungut buk. Aku ni peken nyantai rumah. Sing nyanang, niki baru ni Madé niki teh nyanang. Artiné selamat duén aja Pak Gotong. Walau perlu turut tiruti jejakné I Madé Lengkong. Hoi, yo. Di bidang bisnis lu rancang. Bisnis apa? Uling das lemah ci besu. Besu. Ke peken. Ke peken mau ada belanja. Cash gold. Oh. Oh, aja tawang. Ah, ada cash gold. Begitu. Untuk peken bensin lain. Bensin lain. Lain kita tahu. Tahu. Ada bubur. Beda. Nu sisaan bubur sini bensin lain. Ya. Terus paksa bali. Ujang. Hah? Ujang. Ben pedagang. Makanya Coba makanya apa gue nih raga suba magama tua cara Pak Gokong nih, sing gitu. Pak Gokong, Gotong, Gotong. Harus mempunyai rasa tanggung jawab yang tinggi. Selegin magaé. Nah. Apa geginané tu anggon usaha, usaha itu ya larapané karya sing pageh-pagehang, apa geginané tu anggon usaha yang suba nyak tekun pasti berhasil. Tuh, hasil makanya apa, usaha tidak mengkhianati usaha hasil. Tidak mengkhianati hasil, anggon iraga pang bisa bertanggung jawab di keluarga. Sing dadi raga bercerik-cerikan. Sing dadi. Pikiran harus dewasa. Harus dewasa. Ih, makanya nak nganten tuh uling mara ci ngidih. Ah. Ngidih ci kemu deloné, terus si mémé deloné. Ah. Mé, gini, gini, gini. Di mana nih ngabur ci tipat bantal. Ngabur tipat bantal. Simul. Simul. Bantal. Bantal. Simul purusa nak muani. Simul purusa. Tipat. Tipat. Simul pradana nelong. Oh, gitu. Mangkana tingkang tipaté. Ah. Kepengang bolongé tuh, kepeng. Celepang bebantal, celep. Oh. Itu ada arti. Itu prosesnya. Sing ya ci kan nganten. Ah. Ajak anak elok, ajak ibu sa, sing ya gotong kan. Ah. Kéwala keluarga ci makejang bini ngajak keluarga ditu. Waduh, bareng mau masih. Artinya ngantenan dua keluarga menjadi satu kesatuan. Oh, tuh, yo. Waktu cara Man Gotong, jadi Puspa, iya. Coba ngelah. Mémé bapa. Double jani. Ngelah mémé bapa pinaka matua, ngelah mémé bapa pinaka guru rupati raga. Nak jani nganten ugan cén, pasti ugan ngidem. Nah, dasar pan lelima ya nganten masih. Apa? Hah? Apa? Ma, mi, mu, mé, mo. Baik. Ma, si palu. Ma, ma, ma. Pasti madungan di jaka ibu sih. Pasti madungan ngorta ya malu. Ngorta malu jaka dua. Hah? Betul itu. Dék, Dék, beli nak ada asupan kéné kan kadék ngidang. Di subané adem masih yang mana itu? Hah? Mi, mi, minta restu jak orang tuané ya. Minta restu. Ah, doa, nyoman jak imadéné minta restu ya. Benar. Direstui sing hubungan iragané. Ah, begitu, begitu, begitu. Ma, mi, mu, mu. Di subané ada restu orang tua, mulailah iraga memikirkan untuk masa depan, béntan iraga kal nyemak gaé to. Ah. Mi, mi, mi. Di subané iraga magama tua, mental harus kuat. Mental. Godaan lebih kejam. Adi gitu? Apa buin cara jani ada media sosial. Oh. Medik-medik mediolas ni béntan ni mangkotong ya kurené. Di subané raga makurenan ada cécok medik. Benar. Dia kanti menaikkan ke media sosial. Dong, nggak sih gitu. Kapan main kuok to liu nengeng? Oh, main kuok. Main kuok. Ini berlakunan kapah jumah pragat magambar. Nah, tuh. Itu makengan di Puspa. Oh, gitu. Bapa ada main kuok. Nengok. Nengok. Tuh, koné anggon nak muani, yang cara raga, kéné magaé selat tuh, magamel apa kamah. Mulai godaan pikirané diganggu. Dan itu sing pageh iraga ngaba mental, sinah enggal iraga cerai. Cerai. Pasti. Makanya dini mental raga harus kuat. Mental pertama harus kuat. Di suba mental terakhir nih, jani. Mu. Mu modal iraga nganten apa? Apa? Tresna sujati ngajak ya Ibu Puspa. Tresna sujati itu sinah bener nomor satu. Yén idang bén pangkanti menék daun beringin iraga tetap ngajak Ibu Puspa. Jangan menék daun beringin. Itu nanti ngorang. Jangan nak milu-milu. Nah, mau keluar dék kampung, dagang ke Paksi Bali. Ah, bungut, cie. Nah, pang padep-padep, ayo. Ini potong lah. Hah? Nyambel tamiu. Nyambel tamiu. Uling tuni sing pegat-pegat tamiuné. Sing, ah, sing pegat-pegat. Makejang makuda. Liu teka tamiu. Liu tamiuné uling semengan sing pegat-pegat tamiuné konyang makuda. Ada tamiu pegat. Nah, coba makané sing ada sing pegat-pegat tamiuné konyang makuda. Bener. Mungkin sedekah. Cang heran nih. Heran. Yén ditu di Dura Désa ada STI. STI. Nih dini ada STLB. Apa STLB? Sega topéng lenga buah. Biasané penasaran nak kelih nih nak cenik. Mau padik nih sing iraga ngorain oleh generasi cenik cara iya. Oh gitu. Nyén orain mendidik. Apa? Gumi ngaseng panas jani. Oh, ya tahu. Woi, mungkin nang hitungan seni jani makané jani ada cara pembina-pembina iraga ngelah sega truna. Khususnya di Klungkung nih, terutama ada Pak Déwa Bayu, ada generasi yang lain. Marilah kita bina muda-muda. Mau pamedikan nyemak gaé di tidong-tidong. Gaya apa? Ah? Gaya apa? Nah, cara jani liu nang ada. Ada apa? Ah? Ada apa? Ada tuh. Oh, pang do. Makanya carilah kegiatan yang positif. Musim corona ada kesempatan nang kumpul, wang ngumpul di balé banjar. Sing ngumpul jumah sing gitu. Ya, gongé tik-tik. Gongé tik-tik. Ya. Yén mang gotong lén, apa? Musim corona, kumpul ya. Kumpul apa? Kumpul jumahnya. Jak Puspa. Jak Puspa. Tiga Puspa. Begitu? Masih besar jadi. Apanya besar? Aja, aja besar apa? Wah, aja besar apa? Tuh, lihat guyu-guyu celot tawanci. Apa? Ih, Puspa jak mang gotong. Mesut ya. Cara pelayanan anak cenik. Ada sut ini. Sut, ah, sut. Begitu? Asal kalah, sing dadi ngambul, asal ngambul, sing dadi ngeling. Nah, yang sing ngeling, awas ngeling, asal ngeling, berarti gondong. Tuh, aman, eh. Adi bikin gondong. Bani gondong. Bani ya gondong di rumah gitu. Apa ini? Nah, kayak nangis gondong. Kesempatan. Adi gondongnya betul. Nah, gondong. Gondong sing dini. Beda kan oleh itu. Eh, ruwet nih. Nah, tergantung irangnya ngadanin. Nah, ini gondong orang bedog tadi. Yang penting nak ini nyak kedek. Ji sing nawang nih, acara yang sangat sakral di Bali nih. Ah, sakral. Eh, sakral di Bali. Pertemuan antara Purusa Pradana. Angkalanga en aksarane nak pawikan maosan ang kelawan ah. Weh, ang. Weh. Ih, I Gotong ngomong ang, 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 ane lu ah, ah, ah. Makelo-kelo dadi oh. Oh, oh, oh. Tuh. Oh, begitu. Ngemasang pianak. Apa pianak? Apa pianak? Piakan paananak. Piakan. Makanya ya jumah aja dicari berbeda tuh. Eh, adi tuh. Berbeda tuh, Kang. Yang dicari, oh, celek-celekang indik-indikane mubu. Oh, iya, dicari celek-celekang indik-indikane mubu. Apa celek? Apa celek? Celekang? Padi, padi. Padi. Ah, yang jumah. Yang jumah nih. Oke. Celek-celekang nih, nih mubu. Maka cang bingung nih, jauh perbedaan dicari jak jumah gitu, Kang. Celek. Apa tuh mau kayak dicari nih? Celek-celekan. Yang dicari. Oh. Celek-celekang. Hah? Mubu. Yang di jumah. Celek-celekang nih, nih mubu nih, cang bingung nih. Jauh perbedaannya nih. Nyablir gede tuh. Nyablir nih. Tuh, ane misi celek-celekang tuh. Baris, Bu, nggih. Tedunan lokasine dumun napi ta? Wedangan, para tamu undangan, rarisan. Eh, dong, neng nganten. Ayo dong. Di pidan cang nganten sing misi kene, tawang cang misi kene kenean, Bu, wong cang nganten pidan. Adi gitu. Win nganten jemunin ya. Nah, Pak Dewa Bayu undang, sanggar Kalonan undang. Apa undang sanggar ya ada di Klungkung termasuk sanggar Tawang undang. Sanggar apa? Sanggar Tawang. Sekalian nganten mau kaya ngentek inggih itu. Coba makai ini. Ngentek inggih, ngentek pedagingan nih gitu. Makanya lu jadi panak cangnya orang cang burung mau gambar. Burung gambar. Apa yang nganten pang mau genap misi. Eh, iya Pak Dewo. Mara mau kelepan apa lu nih? Jadi, dagang, lurus, lurus. Dudi, Dudi. Yes, yes. Eh, ampun dong. Iya, lalu, lalu. Nek, kena ampun. Niki kenten ponakan duwene ampun tepar. Ada, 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 ada. Ledangan, ledangan. Raja Rao, Raja. Raja Rao. Jadi, pinaka panglingsir ring Sanggar Kayonan. Sampun ledang nedunin puniki karyan I Nyoman Gotong. Sane mangkin muastik karya mlapasin keris. Keris. Zaman modern keris. Eh, zaman maju. Zaman dulu. Oh. Kadut. Kadut. Makanya nak buka adane to. Iya. Kadut. Kadut. Yen I Nyoman ngelah senjata itu nak patung. Enggak. Di saat lah karya memulai gaene, pasti mau kedut. Oh. Nyak asana. Nyak, nak sing, nak nyak. Nah, kangwan gue. Udah menyala atik. Udah. Beres. Yang udah nih. Budi aturan melinggih paling dingin, ten wenten kena nganyan gitu maksud. Aduh. Sing sibuk, eh. Ya. Ukuran emang karya tunas. Di mana karyana ampunan. Harus terus terang, jadi sing tadi lekang. Asal lek, wong mau kelekang. Aku nak fair, fair. Fair. Tidak pakai itu. Prinsip ini, Bu. Apa? Harus gitu. Pak Dewa udah inspirasi. Banyak seniman-seniman muda yang dilahirkan sih gitu. Wih. Wih. Duh. Awalnya DJ. Nyen takona penabuh penari. Awal cikal bakalne, ya bisa ngigel, bisa magamel uling dija. Nah, ini pelebar di satuane sih. Oh. Papan ada pengicil. Pengicil. Cilincir, oh, Cilincir. Yo, uling ditu cikal bakal. Pasti mah itu. Dididik anu cies, cies, cies. Uling dadi uling tanah. Uling tanah. Satuan kok uling tanah. Oh, gitu. Tanah, tanah liat. Tanah liat. Pecil, pecilé sadang ragané. Hah? Kau bawa mau pindah lima. Bawa mau pindah batis. No. Bawa mau pindah sirah. Di subané ngidang sempurna majujuk mukuda. Oh. Suba madan bisa majemakan, bisa madan matindakan, itulah carya. Ni tanah liat itu kira-kira cara budaya udang, jalan udang. Kira-kira ngalih kehidupan dia sendiri. Oh. Oh, memang betul seperti itu. Iya. Padahal cikal bakalnya anu mecel-mecel tanah liat itu makanya kita. Anu mecel-mecel kéné to. Ah. Di suba bisa raga macam-macam, matindakan. Jangan mulai cara pejalan undang. Waduh, kita. Ya, kira-kira. Maestro cang salut masa. Asal ragané rauh, sing itu. Kacau berbicara percaya ini. Aduh, nih. Adi ngejar. Aji ini, aji. Adi ngejar. Hah? Adi ngejar. Aji ini. Sing kéngkén. Dija buin iraga manunas saja di sakiné, Bu. Nah, di kuangané pang isinina. Isinina apa? Di lebihané pang sing sarenina. Adi kéto. Kuangan isiné. Artiné kuangan isinina. Isin. Ah. Pang isinina, dagingina, jarang. Men di lebihané. Makanya pang sing sareng.